Xa kuthethwa ngenkcubeko kunye namagugu, into efika engqondweni kuninzi sisinxibo kunye nokutya kwesintu. Kodwa ngokwazi kwamakhulu kiyarhile kamomalaji, intsingiselo yenkcubeko namagugu, inzulu. What I see Heritage Day doing is just everybody dressing up and sharing food, and we're not going deeper into what it means to have a heritage as a human being. Inkqubo buchophe kwalilo negqirha ugqirha Mpomalaji uthi yena ngokubona kwakhe uninzi lwabantu kukhona baye bakhumbule ingcambu kunye namasiko abo. If we take the Heritage Day off, we will not see people wearing these things ever. They will die, right? Which the patterns, right, and which have talkings and meanings, right? They will go. Onesiphiwo sokuphilisa ngokomoya uThembi Nyathi uthi isiphiwo sakhe sokuba kumlamleli phakathi kwabo basadla amazimba kunye nabo bangasekhoyo kumfundise ukuba inkcubeko ihlanganisa abasaphilayo abangasekhoyo kunye nomdali. Have this life, which is our living world, and then when we pass on, we go on to the middle life, which is where you'll connect with the younger versions of the spirits. And then there is the last world, whereby our grandparents are above, so they are more closer to God. So we all go through different phases as humans, and spirits also do that. They go through different phases. Unyathi uthi ubukhulu becala izinyanya zithathelwa ngqalelo ngabaninzi. You do not worship an ancestor. They're not God. They tell you straight up, acknowledge me as you have known me, as you still know me. I am your mother. As a mother, I am given a privilege to come assist. My duty as a mother does not stop when I die. In fact, it gets stronger. Umyeke umyalezo abawuphetheyo ngokuba zazi ingcambu zakho uhloniphe inkcubeko kunye namagugu.